Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá óilde ki Suratut Touba. Suratut Toubar maze bismillah hono nai. No tánar wajá óilde ki, Suratut Touba ibá loi Suratul Anfal loi larir hotá, ek dóronor hotá. Hétolla buli Allah Subhanahu wa Ta'ala yiánor maze bismillah no de. Noóile foittó surar maze Allah Subhanahu wa Ta'ala bismillah cúruttí leká asé. Añáráre foribálla ki diyé? Aró hukúm diyé, "Iqra bismi rabbikal-ladhi khalaq." Zibáye baniyé híbar nam loi foró, héen goiyé de. Ehón ibáre Suratut Touba kiyá nam raikké? Kiyá eré maze uggúa ayat asé, ze ayator maze Allah Subhanahu wa Ta'ala horukkún maincé hámica bálai gorí accíl, Allar fúañti, Allar nobir fúañti sáñt di accíl. Lekin uggúa gozuwa zibá larái, íbar maze manúic ín házir no. Yiánor karone taráre touba kobul no goré, forottí ziyadde tarár ki goijjé, toubare kobul goijjé. Híyanor mutaallik zikir asé, íba ayat, "Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a." Dusra horukkún manúic zine nizor gunáh ókkolor eteraf goijjé, tará horé bála amol horukkún loi, dusra sayyi'a horukkún loi, laremme no zai, iín loi ki goijjé, holot molot gorí félde tará. Milaiya zuliya gorí félde. "Asallahu an yatuba alaihim." Cáyed Allaye itarár toubare kobul goríbo. "Innallaha gafurur rahim." Allah óilde ki beci maf goríya, beci ador goríya. Tarfore Allar nobire hoódde, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim." Tuñí horé hír tarár malottún sodaka lo, tiañ foisa sodaka lo, híinore pak saf goró, híinore toskiya goró, híinore gunátti fak gorí felo, híinore. "Wa salli alaihim", hí tarár loge de tuñí milogói, sóiya, nobire yó solát goríbolla hoór. Añára zillan solát goríbolla hoói, "sallu alaihi" hoói, hillan nobire yó solát goríbolla hoór. Añára solátor maze to Allaré fora di. Ehón hone foribó? "Wa salli alaihim" hoór. Ehón ki? Yián de "salli alaihim" mani híbar loge de milogói tuñí. Hí tarár loge de, manúic híinor loge de milogói. Eré maze ódora aibó boyan híba. Diba, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi." Allar solát hondikkáre, nobir solát hondikkáre, beggúne eddillan híre. Híbar loge de miliyadde, yá yó Allaye Allar torofottún ze ayat ókkol de, iínor zoriya añárar bútore ki goríbolla? Eslah goríyadde, nuror torof niyolibálla. Illan Allar nobire yó tarár hañsé ziyadde, tarátti sodakat loiyadde, taráre fak goríbolla hoór. "Inna salataka sakanun lahum." Tui tarár loge milon nan, tarálla cánti bone. "Wallahu samiun alim." Allah óilde beci fúnoiya, beci zanoiya. "Alam ya'lamu", ki tará no zane, "annallaha huwa yaqbalut tauba", hámaha Allaye toubare kobul gorér, "an ibadi", nizor bandattún. "Yaqbalut tauba", toubare kobul gorér, hí tará no zane. "Wa ya'khudhus sadaqat", sodakat ókkol lore, itará no zane. "Wa annallaha huwat tawwabur rahim", hámaha Allah óilde ki beci toubare kobul goríya, beci ador goríya. Tarfore Allaye ki, "Bara'atun minallahi wa rasulihi ilalladhina ahadtum minal mushrikin." Baraat nama. Tará zillan gorí busón accíl, buséiye. Busé bare tará ulta aiccé, aró ki laré óigiyoi. Gozuwaye Bodor óigiyoi. Tarfore yadde Allah subhanahu wa ta'ala mustokil Allar torofottún nobire ki diyadde, ayat ókkol diyadde, baraat nama elan gorabar. "Bara'atun minallahi wa rasulihi ilalladhina ahadtum minal mushrikin." Bari Allah, Allar Rosul, utarár torof. Zi mushrikin loi tuáñra wada goijjó, ziín ki wada ek motta, dui motta, bar bar, bar bar báñgi félde. Híinor loge baraat nama, Allah de Rosulor torofottún. "Fasihu fil ardi arba'ata ashhur." Iínore hoó, zominor maze 4 mac gúrafira gorí loibálla, Makkar maze. "Wa'lamu", í hotá zani louk, zani lo, أنكم غير معجزي الله, hámaha tuáñra Allaré ajes banai faittá no tuáñra. Allaye de uggúa tuáñráre mair dibou, 4 mac baade. Ibáttu tuáñra basit faittá no, Allaré ajes banai faittá no. وأن الله مخزي الكافرين. Hámaha Allah kafer ókkolore ki dibou? Zolil goríbou. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر. Allah de Rosulor torofottún elan nama. Manúic ókkolor torof, í Mokkar hás gorí ze manúic asé inor torof, Hójje Akbaror dinor maze, أن الله بريء من المشركين ورسوله. Hámaha Allah óilde bezar, mucrik ókkolottún Allar Rosul ó bezar. فإن تبتم فهو خير لكم. Tuáñra zodi se zin wada ahad báñggo, zin cirik gorór, inottún tuáñra zodi se ki óiye, touba gorí féllo óite gele, فهو خير لكم, tuáñralla bála. وإن توليتم, zodi se tuáñra firi giyó óite gele, فاعلموا, í hotá zani lo, أنكم غير معجزي الله, hámaha tuáñra Allaré honó ajes banai faittá no tuáñra. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Kafer ókkolore ki do? Bacárot do, bicí dukkór azabor bacárot do. Í kafer inolla bicí dukkór azab Allah subhanahu wa ta'ala toiyar gorí raikké. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. Mogor ze mucrikin loi tuáñra wada goijjó, tará wadaré honó etebare no báñge, borabor wada ahad palan dalon goijjé. ولم يظاهروا عليكم أحدا, tuáñrar ufottún honíkkare modot no goré. Hítara nilai dibálla sar, maribálla sar, hín emmede ba modot no goré. Enot dóito gele, فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم. Ítarar wadaré yó tarar wokto foijjonto tuáñra ki goró? Fura goró. Ódore wada ahad baki rakó tarar loge. Tarare kissú no goijjó. Amma uggún zigine wada báñgi félle, hínore elan. إن الله يحب المتقين. Hámaha Allah óilde ki muttaki ókkolore ki goré? Muhabbot goré. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Mogor zettót maze Ashhure Hurum guzori zibói, 4 mac ín guzori zibói, tuáñra mucrikore zere lagbo here kotol goró, hínore dóro, hínore geruwa goró, ar hár gáñtir maze tuáñra boi táko. Zodi se tará touba gorí félle óito gele, kam cirikottún, tarfore ki, illa wada ahad báñgonottún, aró hín loi esla kaim goijjé óito gele, koumor bútore hoi der, esla ute no gorér de, zein wada ahad báñger hínore bútore esla gorér, hín óito gele. وآتوا الزكاة, zakatore adai goijjé óito gele, فخلوا سبيلهم, hínor rastare suri dibi lo. إن الله غفور رحيم. Hámaha Allah óilde ki beci maf goróiya, beci ador goróiya. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Í mucrik zínore gura Mokkar zominottún bair gorí dibálla hókum aiccé, hínor bútottún honíkka dóice tuáñtti fana mager dóito gele, híbare fana do, yahá tak ke Allar kalam húnibálla fana dibare. Ar honíkkalla no. Allar kalam húnon Allar hókum. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Hatta kaferor hura. Kafer dóice tuáñtti fana mager. Allaye hóde fana dibar honottot, mucrik ókkole fana dibar honottot, Allar kalam húnibar foijjonto. ثم أبلغه مأمنه, fir hítare amon zaga foijjonto foóñse do. Te zeddúr mete cánti buzé, te iman no ane, halas, tare foóñse do amon zaga foijjonto. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Kiyá ítara no zane de híllan koum. Zanibálla no sar tara. Hétolla hínore nize amon zaga foijjonto foóñse do. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله. Keéngorí mucrik ókkolollá wada ahad óibo Allar hañsé adde Allar Rosulor hañsé? Tará wada ahad goijjé, barbar báñgge. Keéngorí wada ahad óit faribó? إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. Mogor ziínor lói tuáñra Mosjide Háramor hañsé ki goijjó, wada goijjó, zetókkon bóle tuáñralla wada hátor fore kaim táke, tuáñra hítaralla kaim táko dóre. Hínor baáre hoi nodiyó. إن الله يحب المتقين. Hámaha Allah óilde muttaki ókkolore ki goré? Muhábbot goré. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة. Keéngorí mucríkinlla wada óit faribó? Zodi se tuáñrar fore zodi se galeb óit faredde óite géle manúic ín, tuáñrar mutaallek honó rictadariró tará lehás nogoríbo, honó zimmaró lehás nogoríbo, wada hátor lehás nogoríbo ítara. يرضونكم بأفواههم, ín zubane tuáñra razi rakédde, gale razi rakédde. وتأبى قلوبهم, hítara kolobe inkar gorér ín. وأكثرهم فاسقون, ítara aksor óilde ki? Fasek koum ítara. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. Ítara Allar ayator lói kissú samane kolil, duniya faidar ítara kini loiyér ítara. Duniya faidar saádde. فصدوا عن سبيله. Ítara ki goré? Allar rastattú rukké tarare. Ki duniyar kissú yai. إنهم ساء ما كانوا يعملون. Ítara ziín gorér ín óilde ki bicí bura. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. Honó muúmenor mutaallek honó rictadariró, eganaró kissú riayet nogoríbo. Ítara honó ahad faiman wada hátor riayet nogoríbo ítara. Ítara óilde ki hód tajawuz goríya. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. Zodi se tará touba gorí félaiyé óite géle, círik ottún, tarfore ziín wada hát báinge hínottún, aró ín lói ki goré, eslah kaim goré koumor bútore héen óite géle, zakator ade goré héen óite géle, tuáñra dini bái ítara, ódore dini etebare bái ítara. Só hér mede kolma fora no fore, kissú gora no fore, só ya. Ín óilde ki dini bái, ódore ham yián gorér, maincóre dawot diya asé. Eén gorédde óite géle tuáñra dini bái ítara. ونفصل الآيات لقوم يعلمون. Añí ayat ókkolore kúli kúli boyan gorídde, zítara koum zanibólla sar, koum hínolla bili. Báiyain ókkol, iín óilde muhtasar torjuma goijjí, aiyédde kailla tafsilan incá Allah boyan óibo. Añí eddúr hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.